Шәыззысҭахи, са саиҳабацәа иахьтәала, сызгәаҭам заҟа схәыцраагьы зынгьы. Исзалҵшәхьеи аҵас аҿы марада сааныжьны шәцази, шәақәгылан сыԥсгьы. Изаԥш мҩали сызлацушгь сыздырам, изаԥш хәахеи схьаҿалуша уаҵәы, ауапқәа еиҵәала сышьхақәа еилагылан, сацәшәо сҟалеит са сабацәа рыҩны. Сшәымшәушзи, уа шәааиҿас, сынҵрак ашәмыжьын. Агара сҭыхны сашәымҭан аԥша, ишәыхь закәи, ахацәа, шәеивагылан? Са сынасыԥ зшәыркьаҿам мышԥхьаӡа. Ишәыхь закәи, са сыбызшәа зкашәыжьыз, шәызцәыԥхашьа ламысла шәнеиҵаха? Аҿар иахьтәа дшәаауазар игәыԥсыкыз, са саиҳабацәа, дааныжәыбжьан шәҭынха. Артур Иашба диит Кавказ Нхыҵ Абазашҭа, ҳабдуцәа ашәтәыла ҳәа иахьашьҭаз иҟоу ақыҭа Хәажәтәыл. Дара ҭаацәаныла уаҟа ҭынч инхон инҵуан. Аха аамҭак азын иара иҿаԥхьа иқәгылеит абас еиԥш иҟаз азҵаара: ҳара ҳазусҭада, арахь ҳашԥаанагеи ҳәа. Ари азҵаара аҭак инамҭо даналага, данылеит дызланхоз иуаажәлар рышьҭақәа рыԥшаара амҩа. Сара асқьынгьы ишеилыскаауаз, сыԥсадгьыл, хәыҩы схьизоуп аԥсадгьыл, абра сит, абра ҳабагьы дит, ҳабадугьы ит, абра ауаҩы ишыздыраз аԥсадгьыл. Аԥсны аибашьра аналага, абри ақырҭцәа ҳареи аибашьра аналага, ҳаԥсадгьыл аҿы аибашьра алагеит рҳәеит. Ҳаԥсадгьыл аибашьра ҳцатәуп рҳәеит. Изаԥш ԥсадгьыли сҳәеит. Сара уи аан 13 схыҵын ауи шықәса. Уаҵәыҟан уи аамҭа цеит, уигьы аамҭа арра сыргеит. Арра санырга, сара сабазинуп сҳәар, дызусҭада абазинцәа? Сабазоуп сҳәар, аӡәгьы идырам. Нас сабхазуп сҳәеит сара. Аа, абхазы знаем рҳәеит. И абуа салаган, абуа иааҿарышәны, сҭоурых аҵыхәа сҭагылеит. Иабаҟоу сҭоурых, сабахьынтәи ааи, сеилыздыра, абнахь-арахь ҳәа сдәықәнагалеит. Аҭоурых саналага, сазхәыцып, саԥхьо са шәаҟак шьҭысхт, акы саԥхьеит, ажәытә сразҵааит, ара ҳашԥааи, ҳабаанага, ҳабахьылааи сҳәеит, анахь-арахь ҳәа сазҵаауа саналага, Ԥсҳәы ҳааҭыҵт рҳәеит, абас аибашьра аҵыхәала ҳааит, абас иҟалеит, ну, аҭоурых аба иаасарҳәеит зегьы. Аҭоурых аауарҳәеит ҳәа, аҳы, сара аҭоурых иахьа издыруеит, абри ҩа аҽыбӷа сынлақәтәаны Аԥсны ҳабадуцәа рыԥсадгьыл аҿы сцахеит ҳәа, аусугь заадәықәлам, аусугь зааихам. Сара иҟасҵозеи, сазхәыцуа салагеит, абри сабаду ҳқыҭаҿы джызар, ауи иаб ҳқыҭаҿы джызар, ауи иабаду ҳқыҭаҿы джызар, арӷьарыҭ абажу? Саб иаб, уи иабаду Ԥсҳәыҟа дҭыҵын, аухь Нхыҵ Кавказ дынца, мҳаџьырра днага, аурыс дахьықәицалаз адгьыл амацараҿы иаби, иандуи, иабдуи гьжымызт ауа, адгьыл мацаран ауа. Ҳабадуцәа анԥсаз уасиаҭны ирзааныржьан, рԥацәа, рмоҭацәа ирзааныржьан, Аԥсныҟа ҳцахазар рҳәеит, сыбаҩ-шыҩ адгьыл иааҵхны иганы, саби сани ихьшьтәаз аҿы адгьыл аҿы, адгьыл аҿы адгьыл сашәҭхьеит ҳәа. Аус уасиаҭны ирықәырҵон, аха. Артур дызланхоз иуаажәлар Аԥснынтәи ишықәҵаз анеиликаа, уахгьы-ҽынгьы дамырцәо-дамыртәо игәы иҵхо иалагеит. Убриаҟара ихьаа дуны ицралеит, раԥхьа уа инанагаз инадыркны, иабдуцәа рызқәаҭыԥ ахьыҟоу анышәынҭрахь лассы-ласс дцаны, ирхыргаз дазхәыцуа далагеит. Сара асаҟәы насхыншьа, асаҟәы зырҳәо еилышәкаауам. Асаҟә хәыҷы, асаҟә хәыҷы, аҟәардә хәыҷы нахәаны, анышәынҭра бзиа избон сҳәар, аӡәы сгьеиликаауашам са. Анышәынҭра мзык аҿы ҩан, хын, ԥшьын ҟалон абыса санцоз. Аҟәардә хәыҷы, асаҟә хәыҷы сыманы анышәынҭра санааирак, иара анышәынҭраҿы уа аҩны гылоуп. Аҩнаҿы, аҩны уҵаҟаҿы аишәагьы иуны иҩнагылоуп, асаҟә хәыҷқәагьы ҩнагылоуп, иара асаҟә аҟәардәқәагьы ҩнагылоуп уа. Санааирак асаҟә хәыҷы нахәаны, ӡынран сынцалоз аиҳара аухәара, ӡынра. Аӡынра зысҳәо осень ауп изысҳәо. Ҳара зима аӷны рҳәоит ҳа ҳхьыла. Аӡынран сынцоз асаҟә хәыҷы аахәаны абрыхь аԥха иржыз, Ԥсҳәа иҭыҵын ицаз уихь аԥхьаҟа иржыз, ҳабадуцәа ахьжу сцон, Асаҟәы скны уа слатәон шьҭа, саҳаҭк, 2 саҳаҭк стәан ауа. Ну, саҭамзар ахь, нам. Абас ҳабадуцәа анысҳәалак, ауаа хәҩы изу, изегьы ҳабадуцәа роуп. Арахь ҳхаҵа џьаҳшьоит, ауеиԥшқәа инаҳхьызар аҵәуарагь ҳәа иаҳарҭоит. И абас унрыдтәало, еилукаауа уалагоит. Уаби уани ахьзу анышә унарымҭарак. Иаман џьбареи уи, иаман џьабаази ирықәыз ҳабадуцәа. Зыԥсадгьыл аҿынтә иқәырҵаз, нышәнапык аиура злахьынҵамыз, изакәытә рыцҳараз изыниаз еиликаауа далагеит Артур, иабдуцәа руахҭа дазхәыцуа дантәаз аамҭақәа рзы. Ари оумашәа избо дҟаларгьы ҟалап, аха ҳара зыԥсадгьыл аҿы инхо иаҳзымариамзар акәхап уи иацу ахьаа аҵыхәтәанынӡа аилкаара. Абри еилукаара аҭаххеит ауаҩы. Ауи анеилукаара, сышьаҭа абаҟоу, сышьаҭа, сдацқәа абаҟоу, абри сӡыхь ахьааҵыҵа избандаз, абра сцандаз ҳәа гәыкла иукит ауи. Ақыҭаҿы ари ақәацә ҳамоуп, ахәа иақәԥсаны акәырган зырҳәо. Ауаа амш анбзиоу аӡынла, амш анбзиаха абри адунеи ажәҩан дақь абас, ажәҩан абас еилаша ианыҟоу. Абас уаахалар, унԥшырак абри агәылшьап абӷа еиԥшны абри, вот абри ахребет, Кавказский хребет зырҳәо иубоит. Абас унԥшырак, зынтәала еилукаауеит ауи ушлахысыз абӷа, ахребет. Ԥсҳәы уаа иҟоуп, Аԥсны уаа иҟоуп. Утәоуп абас, ухәыц, шьарда уазхәыцит абри амоментқәа, абри Аԥсны 11-й год сааихт, первый раз иаԥхыхәаны 11-й год сааит. Абри аҳәа санаахыс, сшьамхақәа ишша иалаган абри, сшьахәақәа ишша иалаган абас иаахало иалагеит, сша салагеит, автобусла сааиан са. И абас сҭырҭыра салагеит, абас сқацо салагеит. Ишааиз маца схи нас сыламӡқәа иалагеит. Сыламӡқәа ианалага сцәҳәо салагеит, ҳабызшәала сцәҳәо салагеит. Уламӡқәагь узымкуам, иҟауҵаз акәи сҳәан, угьхаҵам ма, арахь џьак сҳәақәоит акәымзи. Знык ианиба, инаркны Аԥсныҟа ихәо далагеит Артур. Ҩныҵҟала ихәоз абжьы ҭаха анинамҭа, 2017 шықәсазын анхара арахь диасит. Иҭахуп мышкызны идунеи аниԥсахуагьы инышәнап ара иҟаларц. Гәыкла-ԥсыкла еилкааны, хала еилкааны, хшала еилкааны, абри иахьа сныҟахым сара, сганы Нхыҵ Кавказ анышә сарҭахушт ауаа. А сара уасиаҭ иаанызжьушт са. Ну, ҳҭаацәа зегьы уа ижуп. Уасиаҭ иаанызжьушт абра анышә сшарҭаша еиԥш са. Исҳәаԥшьа, сысаби, ҩысабицәа, хысабицәа анцәа заҟа ҟасиҵо ус егьсыздырам. Ауи ара диушт, ауи ара диит. Ауи ара сыԥсадгьылуп, абра сиит иҳәошт, Аҟәа сиит иҳәошт, Селздра Аҟәа сыԥсадгьыл иҳәошт. Ҳаба иҳәошт, иа, ҳабаду иаб иҳәошт, сыхьӡ рҳәари, Нхыҵ Кавказ дҭыҵын, абрахь иԥсадгьыл дааихт рҳәоны, абас исылацәажәахра сҭахуп уи. Ԥсҳәы иахьа, Ԥсҳәы аԥсуа қыҭазар, Ԥсҳәы, ара сгьыжәбушамызт са. Ԥсҳәы сцахушан ауаа. Аха аурыс аасцаны сгьызрылалам ауаа. Зыԥсадгьыл ааныжьра иақәшаҳаҭымыз Ԥсҳәаа аҵыхәтәанынӡа еибашьуан, аха рымч мхеит. Рыдгьыл аҿы анхара ианақәиҭымха, шьоук амшын нырцәҟа ихҵәаны ицар акәхеит. Уахь ацара зҭахымыз мчыла ашьха ихырҵеит. Иныхдырҵәоз Ԥсҳәаа рнышәынҭрақәа ныжьра шаҟа ирцәыхьанҭахаз иахьа уажәраанӡагьы аҭоурых иазынханы иҟоуп. Мчыла ихырҵәаны идәықәырҵоз рхылҵшьҭрақәа роуп Артур иқыҭаҿы инхо зегьы. Ԥсҳәыгьы хазын, Ԥсҳәы ҳанҭырца, 500 ҳәа аԥсҭа ҳқыҭауаа ибжьарцалеит ауи аԥсҭаҿы. Ауаа иркын ирыман, ҩышықәсак ирыман ауаа, ҩышықәсак. Ауаа икны иахьрымаз ауаагьы ҳабацәа, рысабицәа, рехьшьцәа, ранацәа жуп ауаагьы. Ауаагьы сыҟан са. Ауаа егьсзымԥшааит, анышәынҭра амӷ абас илаҩын иҟоуп, ауаа егьузыԥшаауам, бнахан. Рыдгьыл аҟынтәи ианықәырца ҩышықәса Нхыҵ ашьхараҿы икҿацалан, иҭакны ирыман иахьа 120 қыҭа иқәынхо рабдуцәа. Усҟантәи аамҭақәа рзы ирхыргаз атәы ауаҩы ихаҿаагара уадаҩуп. Ԥсҳәы инхарца Хәыжәжәы ҳәа аԥсҭа ыҟоуп, Кува ҳәа иҟоуп, уажәыҵәҟьа Краснодарски край иаланагеит ауаҩы. Ауаа иаарымцацкәа ҳабадуцәа, ауаҩы Хәыжәы аҭыԥ зырҳәо идрыҳазырт аҟазақцәа. Абна рхит, зегьы иқәыргеит, аблокпост дыргылеит, апост, абри казачий пост дыргылеит, ауаҩы 500 метрак ақыҭ иазыхаран абас идыргылеит, абри ақәацәаҿ иқәдыргылеит ахәы ахыхьаӡа. Идрыцқьан зегьы Ԥсҳәа иаарган ауаа иҭарцалеит. Ауаа иахьҭарцалаз Ԥсҳәа х-станицак еикәдыршеит, Ильич, Приградно, Передовой ҳәаны, Сторожевойгьы алоуп уа. Абас еикәдыршеит. Ҟаманы рабџьар ирымаз зегьы рықәырхт. Аԥсҳәаа ирықәырхт зегьы ирымаз. Аԥсуаа ҳәыспа ирымаз, ауигьы арахь аашәхны рҳәа, аԥсуаа ҳәыспа егьшәаҳҭам рҳәеит. Ари ҳара, ари ҳшәаҳҭари уелгеит рҳәеит, ҳа ҳхаҵарагь уелгеит, шәаҳҭам, иаҳа ибашьеит рҳәеит. Нас иҳәан арапорт аҿы иниҳәаз, нож для бритья головы ҳәа иниҵеит, бороды ҳәа, абас иниҵан, ирзаанрыжьит аԥсуа ҳәыспақәа. Иахьа зџьара хәаахәҭра бцушзаргьы, адокумент ааухәар аҭахын, Сторожевойма, Приградно, станицак аҿы бцаны, хәаахәҭра џьа ак бхәаушзар, џьа ак бҭиушзар, уцушзаргьы абас уцаны уааир аҭахын. Арахә змаз ашьха, арахә, ашьха инкицозгьы, уи пропуск ааихәон, дцон шьаны, пропуск аахәаны, абриаҟара мшы сцоит ашьха, абаза сыҟазушт, абаза сылбаауеит ҳәа, абус апропускқәа ҟарҵан. 120 ақыҭа инҭатәаз, урыс бызшәала иуҳәар, комендантский час ыҟан, комендантский час. Абри еиԥш аамҭаҿы зегьы ыҟазар. Ауаа фҩык ҟазақцәа афицергьы дрыцны иаарыкәшон, изегьы список рыман, заҟаҩы инаӡо иаарыкәшон, иҟоума, дыҟоуп, дыҟоума, дыҟоуп, дгьыҟамма, ихәлоит, аҵх ааит. Дгьыҟамма, дабацеит, абрагьра дцеит, ӷьычра дцеит, қәачра дцеит. Еимакеиҿ акы аҳаԥс иаргон, ахабахҭа иаргон, иа Сбыр иҭыргон, Сибирь. Абри еиԥш ицәгьан, иуадаҩын. Ахныҟәгара уадаҩны ирфо-иржәуа рымамкәа ҩышықәса иахьҭакыз ирыкәшан итәаз ирҿамгыларада ԥсыхәа аныҟамлоуп иахьа иахьынхо аҭыԥқәа рышҟа иандәықәырҵа 120 қыҭаа. Амала иаго иалагеит. Мхьыла рҵазгь ҟамлеит, иҩама, ҽакма акы ахьт. Ауи ахь, ауи нахь ҳтәқәа ӷьыч иалагеит. Ӷьыч иналага, аҟазақцәа ҳара ҳгьызрыхәам рҳәеит, прошение рҳәеит, аруаа шәшьы рҳәеит, арҭ ҳгьызрыхәам, аибашьра еиҭадәықәырҵахт рҳәеит. Ауи анырҳәа, арра ааин, ҳаикәдыршан, ҳара ҳаҳәеит, ҳаиҭажәымган ҳшәыҳәоит ҳҳәеит, ҩыгьы еизаны ҳаиҭажәгари ҳҳәеит, ҳԥсушт, иак ҳахьуст, ҳаиҭажәымга ҳааныжәжь, абас, абас ҳаҳәеит, аха уигь рымуит. Шәара ара ашьхақәа рҿы шәықәтәоуп, абна шәылатәоуп, абнахь шәга цаны зџьара ашҭым абрахь иҟоу агьагьара ҟьаҟьара ахьыҟоу абрахь, архх ахьыҟоу џьа шәыртатәоуп рҳәан. Абухь ҳкарцан ҳамҩакыҷа, аҭыԥ аҳдырбан, ауаа ҳдыртәеит. Раԥхьаӡа Аԥсны ишьапы анықәиргыла, иабдуцәа ахьынтәиқәҵаз Ԥсҳәыҟа ихы ирхеит Артур. Зегь раԥхьа урҭ аҭыԥқәа имбакәа игәы зҭынчхомызт, ҳәарада. 2011 шықәсан ҳхалеит, ҳқыҭа иауп, ҳаҩыза-аҩызацәа ҳаицны, аишьцәа ҳаицны, ҩеиха уандырк ҳрықәтәаны ҳхалеит Ԥсҳәы. Ауи апыв ҳәа хысырҭак ыҟоуп, иуа, аҽқәагьы ахьырку, абаҟагьы ахьгылоуп уа. Ауаа ҳнаӡеит, ҳнаӡа, ауаагьы ҳныҳәеит, ак ҳҳәеит, селзадра, абри аԥсҭа убжьаԥшеит, Ԥсҳәаа рыдгьылқәа, уигьоума изегьы Ԥсҳәаа рыдгьылқәа, уеҵәахьа риҵа уҳәозаргьы Ԥсҳәаа рыдгьылқәа роуп изегьы уи. Ауаагьы ҳныҳәеит, селза ҿыцак ҳкит, ҽакхеит, ҳалбаан ауаа ҳанца Ԥсҳәы ҳанрылала, аҷкәынцәа еицыз изегьы аӡәыгьы егьиҳәахам, дагьцәажәахам, дагьшәаӡхам, уи аӡәыгьы иҳәахам. Ԥсҳәы қыҭаҿы ҳанааи, иҟашәҵаз акәи сҳәеит, бжьык егьшәыргахам, шәҿагьы егьааҭыҵхам сҳәеит, иҟашәҵаз акәи сҳәа. Ас ҳаниҿаԥшы, изегьы иаҳҵәыуон. Анкьа зны аԥсуаа ықәыртәаан иахьынхоз Ԥсҳәы имнеиц, раԥхьаӡа акәны ауаҩы ишьапы анықәиргыло, игәы ҵәыуаауа даламгарц залшом. Абна зхиааны иҭацәны ишьҭоу адгьылқәа иахьа уажәраанӡа уантәи ихдырҵәаз ирзыԥшны игәынқьуашәа иаҳауа далагоит. Ус рыхьит Артур иҩызцәагьы иаргьы уи адгьыл ршьапы анахьыс. Ауаа урыск ҳәа ирысасын, жәытәак ҳәа ирысасын, ҳаштәаз мацара. Сара сеиҭашәымҵан сҳәеит, аха абна хәҷык сылалушт са сҳәеит абна. Са кара сыԥшаауаны гьоума, аха, ну, ишыҟоу жәдыруама, иа ҵла дук гылазар, аџьтәа ҵла дук гылазаргьы, ҳабацәа, ҳабдуцәа ирықәланы, уи ҽак гылазар исҳәан, иа агәарак, аадак, ашҭаҿы кара анхаз, иҳахәыла еиқәны кара анхаз исҳәан, абна сылалан, 4 саҳаҭк сгьыҟамызт, абна сылан, исзыԥшаауа инадықәлеит, уабаҟоу, урҳәо мацара. Ауи зысҳәо, шҭазшәак абас акы саҿашәеит, сақәшәеит. Аҳахәгьы абас агәара еиқәны абас ирыбгахьан, ихәашахын, абас еиқәны, абас ашҭа ушааҭало ишеилукаауа еиԥшны, аҵла дугьы абра иҟаран, ҵла дук гылоуп. Изаԥш ҵлоу шәасҳәар сыздырам, аха ҳара аџьтәа уҳәари, селздра, иахьа уҳәари, аухь ҳқыҭаҿы егьааиам, ауи аҵлақәа егьыҟахым. Ауи зысҳәо, аҵла ду гылоуп. Аҵла ду нызба, ишсҳәаз еиԥш, аҵла саадгылан, иаагәыдыскылеит, аҵла иаагәыдыскылан, заҟа абаз ауи анцәа идырхп, заҟа ҭоурых, заҟа ҩуаа абаз селздра. Иара уи аҵла ашьапы сшыҵатәаз маца саараухт, сыҩзацәа. О, уҳзыԥшаауеит, 2 саҳаҭк, 3 саҳаҭк ҵын уабаҟоу, угьҳаухам рҳәан. Ишәасҳәеит, ишәысзымԥшаан, сара сааихәарц сҳәан. Иара уи аҵла ашьапы сшадтәалаз саараухт, аҩызацәа. Артур араҟоуп аҭаацәара ахьаԥиҵаз. Иԥҳа хәыҷы Нара илызҳауеит. Уажәы иара аҵара иҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет латәарадатәи аҟәшаҟны. Арепатриациазын аминистрра ирҭаз ҩ-ҿык змоу ауадақәа ақәшәеит Маҷара Далаа рымҩаду хәбаҟны, уигьы машәырны иҟамлазар акәхап. Иԥшәмаԥҳәыс Каролина Быҭәаԥҳа Нхыҵтәи ҳашьцәа рҿы аҭацара аныҟәгара еиҳа ижәытәу аҟазшьақәа амоуп ҳәа азгәалҭоит. Дара ҳара ҳахьеиԥшқәоу даара ирацәоуп, аха нас абри аҭаца анагара уажәы, ишыҟоу ала, ара нас аҭаца данааргалак Аԥсны адырҩаҽны ашьжьымҭан ҳҭаца дызҿу иҟалҵо ҳәа иашьклаԥшуа ҽакала иҟоуп. Ауа аҭаца данааргалакгьы, хымш ауадаҿ ддыртәоит, уа инеины илаб адыруеит, аԥхьа аиҳабацәа, аҳәса, нас уже ахмыш, ну, дҳарсысит ҳәа нахьӡуп. Хымш дырсысны, уа абхәагь дыҩналаӡом, аҳәса рымацароуп, инеины уаб адырны, нас, ари шыҟоу еиԥш ахаршәшәара ҳәангьы дасу, илшо шилшо еиԥш, аҭаца лнапы иадыркуеит. Нас хымш рышьҭахь уанӡа афара-ажәра аҟоуп, нас уагьы, иаҳҳәап, аҿарацәа хазы итәоуп, аиҳабацәа хазы итәоуп, нас аҭаацәара иалалаз, аҷкәынгьы аҩны дыҟаӡам, иҩызцәа рахь дыҟоуп, уигьы иҩызцәа, ани, аиашьа аиҵбы дыҟазар, уи иҩызцәа хазы, абас зегьы хазы ршашшаны итәоуп, џьарак еилатәаны иҟарҵаӡом. Хәажәдыуаа аҭаца ҿыц иаразнак акҿиарахьы днарышьҭӡом, хымш дсасуп. Уи ашьҭахь ауп лара дахьнанагаз аҩнаҭаҿы иаԥу аҵасқәа дрықәныҟәаны лыҩнусқәа нап анрылалкуа. Хымш рышьҭахь асасцәа иашагьы ааихьеит, нас, ушьҭа, анхәа днеин аҭаца дәылгоит, нас, акҿиарахьы дналгоит, иахьарнахыс быԥшәымоуп, иҟабҵо ибуа быҩнроуп ҳәа абас, ҟарҵоит. Ушьҭа дандәылҵлак ашьҭахь, иҟалҵалароуп, аҵрақәа лыԥсароуп, акҿиараҿгьы, ала, лымаҵ-лушьа зегь иацклаԥшуеит, акасы ухазароуп, уажәыгь иацклаԥшуа рацәоуп. Нас уагьы идырӡхьеит ара ҳара ҳҿы ишыҟаз еиԥш, нас уажәы ҳара ҳҿгьы ақыҭақәа рҿы уажәыгь нханы иҟоуп, арагьы ишмаҷхаз еиԥш, уагьы имаҷхахьеит, уигьы аҭаацәа зеиԥшроу еиԥш иацныҟәогьы ыҟоуп, макьана, хәыҷык иацәхьаҵхьоугьы ыҟоуп, нас иахьатәи аамҭа иашьашәа аланы. Аҭаца абхәа иҿы уи иара дирцәажәон, нас абри Аԥсны ишыҟаз еиԥш анкьа ҽык-шьны, акы-шьны, вот иара игәаԥханы димырцәажәозар, ԥыҭрак аамҭа анҵлак, мамзар, мап. Абхәында еиҳаб иҿгьы иара азин ҟаиҵаанӡа ацәажәара азин лымаӡам. Нас, уажәы ус еиҳабу егьи аӡә дыҟазар, уи иҿгьы, нас ари иҿы бцәажәа азин бымоуп ҳәа, уа рымҳәакәа, анхәа илымҳәакәа еиҳабы, уи иҿгьы ацәажәара азин умаӡам. Ус аҩны иҩну абхәында еиҳабгьы ихьӡ аҳәара азин ыҟаӡам, иацәажәарагьы азин ыҟаӡам. Атәара уаԥхьаҿ. атәарагьы мабазина аӡам. Нас аҭацагьы лыхьӡ абхәагьы иҳәом, абхәындагьы иҳәом, аҭаца лыхьӡгьы рҳәаӡом. Артур Иашба дахьааӡаз иқыҭа Хәажәтәугьы Хәажәхәыҷгьы инхо ауаажәлар рабдуцәа, рабацәа ҳара ҳаԥсуаауп ҳәа рхы иазырҳәон. Ԥсҳәаа рыдагьы ашьха иаԥныз аԥсуа етнографиатә гәыԥқәа рхылҵшьҭрақәа рыланхоит уа. Қәыҩи ҳәа изыхьӡу Ҳаҷыԥсаа, Ԥсҳәаа, Нхыҵ Кавказынтәи ашьхаруаа дала ҵабала ҳәа абас инханы абас иҟоу ауаажәлароуп уи. Енџьыгь ҳәа аӡас ааит, аӡас акәараҿы ҳаватәан, акәараҿы ҳтәан, ҳҭатәан. Абри ааԥын, абри ашықәс изысҳәаз аан, ааԥын аӡыр аагылан, аӡыр наҳҵала, аӡыр ҳагеит. Ҳанага ҳахалан, рҵаҳа иҳаракны ҳхалан ахәаҿы ҳақәтәеит. Ауи аан, ауи аамҭан хәжәы ҳаиҿырхт аса. Ажьак абрыхьла дырсхан, 3 километркла. Хәыжә хәыҷхеит ауи. Арахьи хәыжә духеит. Шаанхаз иоуп. Аха урыс бызшәала Старокувинск рҳәоит, Новокувинск рҳәоит. Ус ҳабызшәа хәыжә ду, хәыжә хәыҷы рҳәоит. Сара сабаду иаб Мазанин ихьӡыз. Мазан иҳәоз ион, ҳара ҳаԥсуа хаҭоуп иҳәон. Аус рықәлацәа изегьы ҳаԥсуоуп, аиеи рҳәон. Арахь ари сабадуцәа рықәлацәа, аҭоурых здыруа, аҭоурых ныҟәызцоз абас аҵасқәа иашьҭаз, ауҭ ирдыруан шаԥсуо. 20-тәи ашәышықәса ааинӡа ашәаҟақәа рҿы, абӷьыцқәа рҿы, ашәҟәыбӷьқәа рҿы Хәыжәду абхазское селение ҳәа ианын, абхазское общество ҳәа ианын. Аха уи зегьы нҵәеит. Уи аҿар уразҵаари, шәаԥсуоума уҳәари, мап, ҳагьаԥсуам рҳәашт, ҳабазоуп рҳәашт. Аԥсныҟа дахьыхынҳәыз азын игәы маҷк иҭынчхазаргьы, ҳкультура иахҭысыз аҽеиҭакрақәа ҳара иаҳтәу ҳацәхьаҵны, атәым иаҳа ирласны иҳадаҳкыло ҳахьалагаз гәҭыхас имоуп Артур. Уи ауп иара дзыргәамҵуа азҵаарақәа ирыԥхьагылоугьы. Сара исеилышәкаар сҭахуп, саргьы саԥсуоуп са. Сара ауаажәлар Аԥсны абас иҟоу, абас иҟоу, са ҽгьаарылсхама уи, са зынгьы ҽгьарылсхама уи. Аԥсны ауаажәлар шыҟоу шәасҳәап, егьеиԥшым, изеиԥшым, иҟоуп, сара стуристзар иахьа, иас абазазар, да? Нхыҵ Кавказ сҭыҵны ҽыԥшьара санааиак, ара избо шәасҳәап, мацәала ицәажәақәо роуп избо. Абри еиԥш ауаҩы, аҩытәҩыс, дааганы ҳқыҭаҿы аишәа днаадуртәала, дынҳалуртәа, 5 минуҭкгьы дагьҳзычҳаршәом ауаҩы ҳәа. 5 минуҭкгьы ҳзычҳам. Ихаҵаны ишәымаӡеи? Арахь иара изысҳәо еилыхны иҟоуп ҩыџьарала. Арахь иара изысҳәо дыҟоуп аԥсуаа. Абаса уидтәаланы униашәаӡа, уқыҭ далам зегь удырам. Абаса дҩытәыҳәса бзиан, абаса ибызшәагьы, иҵасгьы, иламысгьы, иадабгьы аӡәы иҳәашьа сылыздыра, дшьақәкны, дыҷкәын нагаӡаны, дыхаҵа нагаӡаны, дыԥҳәыс нагаӡаны, абас иҟоуп, абас иҟоуп. Аԥсуаа иаҳҳәои, иаҳҳәо, ҳҟаҵашьа, ҳшәаӡшьагьы егьшәахам. Шьардацәа ҳҳәо ҳалагеит, маҷҩ иҟаҳҵо. Ажәытәан бзиагьы рбамызт, шьардацәа зҳәо уаҩы бзиагьы рбамызт ауаҩы. Иуазҵаазар еиҭак рыҭ, иуазымҵаазар иуҿакны утәазт. Уаҵәыхәан убриҩа саргьы жәа сымоуп ҳәа аагылан изегьы акы рҳәо иалагоит. Абжәытәан ажәа змаз, аҩыцқьа иоун ажәа змаз, зышьҭахь ҟьашьым, знапқәа ҟьашьым, згәы қәиҵәам, даагылан абри ауаҩы ажәа иҳәо дналагар, акы абрахь ораторцәагьы ыҟамызма? Ораторцәа ыҟан, абри ажәа ԥшӡаны ирхаан изҳәақәо. Даагыланы ишәаӡа дналагарак, аӡәы дгыланы уаангылгьы изыҳәамыз, изымҳәоз дуаҩ цқьан, уи пату иқәны, алабашьа икны, абырг иозаргьы, дҿарзаргьы, дхаҵа, хацәа дрылеитазаргьы, даагыланы убас ианиҳәо, аӡәы дгьаԥикамызт. Абазашҭа инхо ҳаишьцәа иныҟәырго аҵаси ақьабзи ҳара аратәи ҳҵаси ҳқьабзи еиқәшәоит, арантә иргаз ауп изықәныҟәо, аха ҳара иаҳхашҭхьоу, дара еиқәырханы ирымоугьы рацәоуп. Ҳара ҳҿы ҵасқәа иҟахым шәасҳәап, абри аныҳәарақәагьы ыҟахым абри. Ажьырныҳәа ҟарҵоит, аныхаҳәарҭаҿы иныҳәоит, ҽакуп, абрыҭ амшаԥы ҟарҵоит, ҽак, амшаԥгьы, изегьы ирыман ҳаҳҭқәа, абри аибашьра ду, асовет имчра аныҟаз, аибашьра ду анамыца ианеибашьыз, иааинӡа ҳабдуцәа ацә раазон, ацә рыманы абрахь ашьха Аԥсны иаахысын, Ԥсҳәыныхаҿы аныҳәара ҟарҵон, ҽак ҟарҵон. Ауи зегьы иалан. Аха аибашьра ду иналга, асовет имч анӷәӷәаха, ауи зегьы еиҿадрыст, иԥырҟьеит. Аҵасқәа рҿы аламыс абри ақьабза, абри ахаҵа иҟаҵашьа, абри ирҳәо иоуп, аҳәашьа, аҟаҵашьа, аилашьа рҳәоит. Абарҭ ахԥа роуп, зегьы раԥхьа иргылан иумазар аҭахуп. Аилашьа абри, аилашьа, аҟаҵашьа, исҟәуҵара саҭахуп, аҳәашьа. Аҳәашьа умдыруазар уҿакы, аилашьа умдыруазар, аӡәы уиазҵаа, аҟаҵашьа умдыруазар иҟоумҵан, аиҳабы уиазҵаа, абуҭ ахԥа рҵыхәа уҭагылазар, ахаҵара уахьыӡушт, уи анагаӡара уахьыӡушт. Ауи амҩа, амаҭ еиԥш, амаҭ егьаҩызам, абас амҩагьы, амҩа реишуп, абас, реишан, реишан иҟоуп. Абри ауп ишыҟоу. Арахь ари аҵасқәала, изегьы раԥхьа идыргылоз ҳабадуцәа абри аԥсуара ззырҳәо, абри аҵасқәа иааҿызԥхьаӡаз, абурҭ роуп изегьы раԥхьа идыргыло. Абуела, Аԥсны иҟоугьы аԥсуаа роума, Нхыҵ Кавказ иҟоугьы аԥсуаа роума, абаза роума, абри ахаҵарала изегьы ҳаиқәшәоит. Артур игәаанагарала, ҳкультура аҽыԥсахра иахьаҿу, ҳбызшәа ихҭысуа уҳәа ҳгәаҟрақәа зегь зыхҟьо, ҳахьыҟазаалакгьы ҳҽеидкыланы, ҳаиныланы ҳанхар зҭахым, ҳхы ҳхадыршҭырц иашьҭоу рхықәкы ауп. Нхыҵ Кавказ аԥсуа, абаза инхои, абра инхои, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа, изегьы еилуҵар инхои. Ҳара ҳанеибаба, ҳара иҳанасыԥын, ҳаӷацәа ирынасыԥын рҳәеит, миллионк ҳагьнаӡам ҳара. Миллион ҳнаӡозар, аурыс иоума, адунеи иоума, аибашьра ахҳтәышан ҳара. Аибашьра ахҳтәышан. Ауи азыҳәа абри ҳаиҵамгылар азыҳәа, ҳара, аухь Нхыҵ Кавказ аҿы алфавит ҟарҵо иналага, алфавит азааигәало закәи рҳәеит, ашьхарауаа ҳқыҭацәа гылан, иазааигәало закәи рҳәеит, аԥсуа алфавит имоуп, аԥсуааи ҳареи ҳабызшәа еиқәшәоит рҳәеит, алфавит ҿыц азааигәала ирҳәон, ауигьы егьырзырымгоит. Аӷацәа ишыҟаиҵарагьы изегьы абри ҳаидихра аҭахуп, ҳгьеибабам, ҽыла иақәтәоншьа ҽыла еибабон, ҳабаду иаб асасцәа изааин, Аԥсны иҭыҵны, ахацәа изааин, идрысасын, арела дааин, иара ус еибабон. Арахь ари ишҟалаз уи ауп, сара, ари табазинуп рҳәоит, ари табазоуп рҳәоит, ари таԥсуоуп рҳәоит, иа ужәла хабаҩахеит, ари изегьы ҳаԥсуоуп, ҳхы абри ҭарцалан, сара сабазоуп, сара сабазинуп, уара уабхазуп, уҽакуп, абас ҳҟарҵеит аӷацәа. Артур аҟазараҿы абаҩхатәра имоуп, иара ажәеинраалақәа иҩуеит, аха ажәабжь кьаҿқәа рыҩраҿгьы ихы ԥишәоит, ииҩуаз зегьы аԥсҭазаараҿы аҭыԥ змаз ахҭысқәа ирхылҵыз роуп. Изҩыз изегьы, вот, сыхьӡ сыжәла ахьаҵаҩу, аҭоурыхтәи абри ашәаҟа иаанысхыз акәымкәа, арахь изҩыз изегьы слакҭала исааз, избазоуп ауи, сылала избаз, лымҳала исаазоуп ауи. Абри арахә нааҭарцалаз ауи изегьы избеит сара, аҩытәагьы еидтәалан ишеицәажәозгьы ауа аӡәы иҭоурыхгьы сҳәеит, аха ихьӡ, ижәлагь сымҳәеит, Аџыр иԥа Мазанан ихьӡыз ауи, иқәтәарҭа сықәтәаны сизыԥшаан, дааҭыҵышма ари дызбара сҭахын, абас игалифеқәагьы ишәны, ихылаԥарчгьы ханы ауаса дыҟан аҩытәа. Ауи избаз, аҭоурых избазоуп изегьы изысҳәо. Аҩытәа џьара инеизазарак имшырҟәо иалагоит, ажәла ҟарды илырхеит, имшырҟәо маца, ихәмарит. Уаҵыхәан, ажәытәан иҟаз аҭоурыхқәа ргәалашәаха иалагоит. Уаҵыхәан аколхоз ишҟарҵоз, ишшьақәдыргылоз аколхоз, ишашьҭаз, ишцәаӷәоз, ишлаҵоз, селоздра ишкаԥсоз, абурҭ зегьы ааргәалашәо иалагоит. Аҭоурыхқәа рҳәоит ауаа. Дарахь еилатәаз аиҵбы абрыхь дгыланы, аҟәаԥаҿы џьара дгыланы дӡырҩуан. Ауаа дрыдтәаланы, иа абас дрыдгыланы ауас егьыҟамызт. Абрыхь 5 метрак, 4 метрак, 6 метрак лабаса угыланы уӡырҩуан абаса. Уара акыла уразҵаауан аҽакны, еиԥш иҟамызт. Ирҳәоз уазыӡырҩуан. Артур ианизҳауаз, дара дзааӡоз реиҳабацәа ираҳәан акәӡамызт, хымҩаԥгашьала акәын аҵасқәеи ақьабзқәеи рықәныҟәашьа шаддырҵоз. Ҳара ҳабдуцәа ақьабз иалацәажәар насгьы бзиа егьырбамызт ари. Ақьабз шҟарҵоз дара иаадырԥшан ауи, дара иаадырбон ақьабз. Ауи сара симоҭоума, сара сиԥоума, еилыхгьы имамызт ауи. Абри ҟаҵа, абри уцаны абри ааԥхьац иҳәари, уасазаргьы, џьмазаргьы, иҟоуҵара аҭахын, абри сзаанкыл иҳәари, укра аҭахын. Иакәым ак ҟауҵеит ауи, иакәым ушьапы ургылеит аӡәы иҳәашьа, ауи дгьхәыцамызт, са дыстәума, са дсмоҭоума, изысҳәаз еиԥш, лабала дусан ауи. Иа лаба ас ааҟаиҵон, иаагәыдиҵон, шәуҳәа дауех, иара бзиан ихысан дара убӷа акыдырҵон алаба. Ауи удыртәаны абри ақьабзқәа абрион ишыҟаз, абас иҟан, абас ажәытәан, абас иҟан ҳәа снықәҿыз, аус егьсарҳәамызт саӡәгьы. Дара рҟазшьала, дара рыԥсҭазаарала, ҳыгәла ажәытәа иоума, сеилыздыра, ақыҭа ажәытәа иоума, аучитла иоума, арҵаҩы иоума, дара рқьабзла, рҟаҵашьала иааҳдырбон дара. Хәажәтәу иқыҭаҿы Артур ахәыҷқәа аспорт иазыҟаиҵон. Уи азын иаҭаху зегьы аҩны еиҿкааны иман. Иара убас аҭоурых, аҵас, ақьабз аганахьалагьы аус рыдиулон. Уи аҿы ркультура иазҿлымҳаны рҭоурых рдыруа рааӡара акәын хықәкыс имаз. Ирасҳәаз жәдыруама, уаҵәы анцәа иҳәа мырбеит, шәдухар, сҳәеит, Аԥсны аибашьра алагар, сҳәеит, анцәа иҳәа мырбеит, аха шәыбӷа, сҳәеит, абри арҭмаҟгьы инлақәҵаны, абџьаргьы шәыманы ашьха шәзыхсырма, сҳәеит, амч шәызқәысма, сҳәеит. Абри азыҳәа иахьа аспорт шәазыҟазароуп, сҳәан, абас изызбжьон. Аиа, сыцәомаца, сҳәеит, ҵыхбжьан шәдыргыланы, сҳәеит, шәнаа, аибашьра алага, шьапыла ҳцатәоуп, ахысырҭа ашьха ҳхысыр аҭахуп, аиеи ҳәаны шәеидгаланы, шәҳазырны шәцара аҭахуп, сҳәеит, акәымзи. Абазашҭа иныҟәырго аҵасқәа рахьынтә асас дануҭаауа алаҳкаауазар, уаҟагьы ажәытәтәи ақьабзқәа иахьа уажәраанӡа изықәныҟәо маҷӡам. Сасра ианцо ахәыҷқәа ргаӡом. Аҭахцәа рахь ианырго аиҳабацәа ирыддыртәалаӡом. Аҳәсеи ахацәеи еицны сасра ицазар, аишәаҿы хаз-хазы идыртәоит. Аҩнаҭа аԥшәма асасцәа дрыдтәалаӡом. Агылашьаҿы ҳалагар, аиҳабы абри аӷьмала дгылоуп, аиҳабы аиҵбы армала дгылоуп. Хҩык неицааиа, аиҳабы агәы дҭагылоуп, аиҵбаӡа аӷьмала дгылоуп. Арахь ари агәыбжьанытә аиҳабы иҵыхәала иааиа, армала дгылоуп. Еилышәкаама? Ауи ишааиа мацара аиҳабы аиҵбы ианиаҳәарак, абри, уцашь, абри аҵәаҵла сеилаҳаит, аҵәак сзаахҵәашь иҳәарак, аиҵбы данидыҵрак, аиҳабацәа шгылоу иаанхо, рҽирԥсахам. Еилышәкаама? Аишәаҿы аиҳабеи аиҵбеи егьеидтәалам аишәаҿы. Еилышәкааразы ҳәа ишәасҳәап, сара саб сидтәаланы амаҵурҭаҿы зынгьы карагьы ицаҳфам ҳара. Ҳа скара сфоз штомаз аҳаба днаашыларак, ҳаба лассы-лассы ддәылҵхьеит, симрыԥхашьаразы ҳәа. Са сԥхашьо сакәын. Сеишьа еиҵбеи сареи, сеишьа гәакьа, сеишьа Цри, иареи сареи ҳаидтәалан карагьы ицаҳфам ҳара. Иареи сареи ари агәыԥк аҿы, аишәаҿы ҳгьеицтәам ҳара. Аишәаҿы аиҳабара, аиҵбара шыҟоу жәдыруама? Абри аишәазари, абра ашә абра иҟазар, аиҳабы абрела дтәоуп. Уаҵәыҟан ашә абрела иҟазар, аиҳабы абра дтәоуп. Уаҵәыҟан иаӷьмала, иармала аиҳабы шәидтәалоуп. И, еиҳабеиҵба, еиҳабеиҵба ҳәа абас, абас, еиҳабеиҵба анысҳәарак ауа хәышықәса, жәышықәса, жәашықәсала еиҵбы еиҳабы уиоуп изысҳәо. Еиқәлацәоуп урҭ зегьы аухәара. Абурҭ еидтәалоуп. И, еиҵбаӡоу, еиҵбаӡоу. Абри аҟәаԥаҿы, абри аугалаҿы, аҟәаԥаҿы, ауадгьы дыртәам еиҵбаӡоу. Абрыхьла ддыртәоит, абрахь иаарысханы. Ажәа анырҳәо ҿыц аншьҭырха, аиҳабы дтәоуп, аиҳабы ажәа биҭар, иаԥхәашьаны ажәа бҳәеит, бгылеит, ажәа бҳәеит, бзыҳәа, ибҳәаз азажәа ҳәа, ажәа зыҳәа, изегьы рыжәит. Егьуимҭам ажәа, уара ухаҭала уаагылан саргьы ажәа сҳәышт ҳәа иуҳәагьы ауам ауса. Сара сыҩнаҭаҿы сара сыԥшәымоуп. Уеҵәахә асас дааир, сара сыԥшәыманы аишәа хаҿы иаҳбаны са стәагьы ауам, ԥхашьароуп уи ахьыла. Сцоит шьҭаны, сыгәла, агәлацәа роуп, агәла аиҳабы иааизҿысҭоит, еиҳабаны дсыртәоит ауаа. А сара сыԥшәымазар, стәаргьы ауеит, аха сгыланы иагхо аишәаҿы аиҵбацәа, аҷкәын аиҵбацәа роуп иухагылоу. Амаҵ зуа аиҵбацәа иааиуеит, ицоит, абас уи зегьы еилагоуп. Аха аԥшәыма аҩнаҭа зтәу, ашҭа зтәу, еиҳбаны аишәа дгьахатәам ауаҩы, дгьадтәалам ауаҩы. Еиҳбаны аишәа дахатәари, ихьӡ рҳәо шҭала ирыҽхәошәа. Данхәыҷыз инаркны ажәлар рҿаԥыцтә жәабжьқәа дрызҿлымҳауп Артур. Ирацәоуп аиҳабацәа рҟынтә иаҳаз, ианҵаны имоугь, иидыруагьы. Лабҿаба иибахьоу иреиуоуп шьыжьымҭан аҽҭраҿы ианнеилак, уа иҭакыз аҽы аԥрыцәқәа ԥаны ишыҟаз. Шәиаԥхьара ишьҭоуп уи, амц сҳәозар. Амц сҳәозар, абри иахьа уаҵәы ақыҭ шәнааит ауаа. Абри сара исықәлацәа шәразҵаари, исеиҳабацәоу, исықәлацәоу, сықәра-ақәра змоу шәразҵаари, изегьы ашәарҳәашт уи ишаларԥоз, сизбазлоуп ишәасҳәо. еиларԥон, ауи еилазԥо закәыда ҳҳәаран, аҩытәҩыс иеиԥшны, рҳәеит, абас ахәыҷқәа ааит, ибабаны, рҳәеит. Абут еиларԥоит, икнаҳауп, рҳәеит, абас иаакәатаиеит, рҳәеит, ихәмарамас еиларԥоит, рҳәеит, абус ирҳәон. Сара сыда ақыҭа аҽы змаз изегьы ашәарҳәашеит абас ишаларԥоз, абри ахәыҷқәа ашкол инцо, детский сад инцо, рхабрақәа шаларԥо еиԥш, абас еиларԥон. Хәажәтәу ақыҭаҿ еиԥш, егьырҭ абаза қыҭақәа рҿгьы амш бзиақәа роурц, раарыхра ҟаларц азын аарҩара аныҟалалак Ӡиуауа мҩаԥыргон. Артур данхәыҷыз акырынтә уи амҩаԥгара далахәхахьан. Ҳаргьы ҳхәыҷны ҳалан, ауи ҟаҳҵон. Абри аԥхынла амхы илаҳҵаз аԥшоума, ҽакоума, иҳәо ихаҿы иналагарак, адгьыл ҷыҷо ибас иналагарак, ақәа анаҭаху, адгьыл ақәа анаҭаху, ҳагәла аԥҳәысцәа, аҭацацәа, аԥҳәысцәа еизон, акьанџьа ҟарҵон, ԥшьырҳақәа ҳаман аӡы ҭаны, машьына ихауандыр аҩсума, иа селздрайв. Агәларцәа рҿы ҳцума, ӡыла иаҳкәабон изегьы, иаҳбаз изегьы ӡыла иаҳкәабон. Аҩны ҳҭалон, аҩны иҟоу изегьы, аԥшәуеи, ҽакиоума, иаҳагәа, быргума, мыргума, уигьы лыхқь ҳамам, зегьы иаҳкәабон ауаа. Уи иахьаҳкәабоз иа аԥара ааҳарҭон, иа акәтаӷь ааҳарҭон, иа ашә ааҳарҭон, ашыла ааҳарҭон, селздрайв, изегьы асумкақәа ааркны аԥҳәысцәа акәшон, ҳнакәшара, ажәеинраалак иҟоуп, Ӡиуара, Ӡиуара, аҳ иԥҳа дӡышеит, уа қәатак, уа ӡатак ҳәаны, ашәа рчоуп, атак, чоуп, чоуп ҳәа џьоукы ыҟоуп, уа акгьы сыздырхам. Ауи зегьы нҟарҵарак акәара ицон, аӡас аҿы акәара ицон, амца еиқәҵаны ҳалыжәа ҟарҵон, ажәытәан акәакәарума, ишԥарҳәо, ак ҟарҵон, ашә ҭаны. Иҟарҵон, иныҳәон, абжа ӡеларц ачамықәа ҟарҵон ауаа, арахь иара иҟарҵаз зегьы иалаз, аӡиуара иалаз ирыманы иршахан шьҭан. Акьанџьа амца дыркан аӡы иларжьон. Ҩ-саҳаҭк гьҵамызт ақәа шшаҳәа, ақәа рша дықәлон. Аҽаҩра бзиа роурц азын, хәажәтәыуаа ааԥынра алагамҭазын амхылаҵара иалагаанӡа ашьтәа шьны аныҳәара мҩаԥыргон. Уи аныҳәарагьы ибзианы игәалашәоит Артур. Аныҳәара ҟарҵон, ацәаӷәара иаламгацкәа. Уаҵыхәан ауигьы ачамықәа ҟарҵон, ауаса иаџьма ршьан, иашәа ршьан, абус иҟарҵон, ҳшаҩра илаҳҵаз, аԥш илаҳҵаз, амхы иҟаҳҵаз, аӷ иамгоны, аӷ зысҳәо, акырцх иамгоны, ақәа иамӡәӡәон, абас, абас рҳәон, шьакыла иныҳәон, ауигьы ыҟан. Ҳкультура, ҳҵас, ҳқьабз дахьазҿлымҳау, уи аиқәырхара дахьашьҭоу анаҩсгьы Артур аԥсуа маҭәала иҽеилаҳәаны атәым милаҭ дрылукаауа дныҟәоит. Уи ҳара ҳхаҿра амырӡра иадиҳәалоит иара. Аҽеилаҳәара аԥсуаа роума, Нхыҵ Кавказ изегьы ашьхаруаа инхо ауаажәлар роума, изегьы реилаҳәашьа изегьы еиԥшын ауаҩы. Абас уеилаҳәаны рбара, о, ҳабадуцәа, ҳабацәа шеилаҳәаз еиԥш уеилаҳәоуп, машьаллаҳ рҳәо ҽак. Аԥсуа маҭәагьы абри, аимақәагьы, ахылаԥарчгьы, ахаҭарԥагьы, ауапагьы аӷны ааира ессын ауаа изегьы иабааҿарышәны иныҟәызго салагеит. Ауапагьы ныҟәызгоит, аӷныла инхьҭо ақыҭа сныҟәо ауапа хаҵаны сныҟәоит. Ахылаԥарчгьы ахаҭарԥагьы иҿаҳәаны схы. Азаны ахаҭарԥагьы сханы, абри саимақәагьы, сызцәаимақәагьы сханы сышааиз маца. Ҭакәажәак дымҩахысан. Санылба, дшәазаап, сыздырам, иа дааиҿасын, аса дгылоуп, жәа дгьцам. Санаалыдгыла, уа, лҳәеит, сыҷкәын, лҳәан, саагәыдылган, дҵәыуо далагеит рыцҳа. Саб рыцҳа, лара дҭакәажәын, уи заҟа лхыҵыз анцәа идырп. Саб рыцҳа дааиз џьысшьеит, лҳәеит, ааи, сыҷкәын, ааи, сара сԥа, лҳәан, сгәыцԥы ҟалҵоз далагеит, ас аҟалҵ, дҵәыуо далагеит рыцҳа, саба даасыргәалашәеит. Аи, иҭабуп уара, аи, иҭабуп уара, лҳәа. Артур Иашба иԥсҭазаараҿы дзызҿлымҳау шырацәоугьы, зегь раҵкыс ихадараны ииԥхьаӡо ҳбызшәа амырӡра, уи арҿиара ауп. Иахьа ҳшазныҟәо даара игәнигоит, агәҭынчымра изцәырнагоит. Зхы иақәиҭу рҿиаҩык иаҳасабала иақәиҵо ирҿиамҭақәагь ихадоуцәа ҳәа иргәылсуа уи аԥеиԥш азхәыцра ауп. Абызшәа ианумахым, ухәыцшьагьы ҽакхоит. Ухәыцшьа ҽакхари, ишуҭахугьы ҽеилаҳәа, уҭахызаргьы кәымжәыла ҽеилаҳәа, уҭахызаргьы аԥсыуа ҵасла ишуҭахугьы ҟаҵаха, угьаналахам, угьаццахушым, уҟаҵашьа, ушәаӡшьа егьаццахам, егьаналахам. Са зегьы раԥхьа абызшәоуп исыргыло, абызшәа. Абызшәа умазар, иара абызшәа зегьы иааунаҳәоит. Са сышхәыцуа жәдыруама, абри иара ҳуаажәлар ахәыҷы иҿы уаалаганы, абырг иҿынӡа урыԥшлари, ҳуаажәлар иурдырри, ҳаԥсабароума, ҳаԥсноума, ҳабызшәоума, иара аҩатәҩаса уаҩы уиԥшлари, иҳәо уазӡырҩыри, иҟаҵашьа, игестикулиациа, абас уазӡырҩыри, уи рҵаа шьардаалухеит, ажәлар ртәы алухеит, уи ажәлар ртәы. Когда я умру, заверните меня в наше знамя. В ней печали мои и воинственный дух сотен лет. Пред величием отцов устыжусь я за всё моё имя. Под ладонью судьбы я готов буду дать им ответ. Что есть совесть моя, если знамя держать я бессилен? Что есть сердце моё пред народом, остывшим в пути? Я кричу в небеса, в мои горы, откуда я вышел, чтобы услышать ответ, как же быть и куда мне идти. Сколько жизней ушло под ладонью, стоявшей честью. Словно алый закат, ты прощалась со всеми, со мной, воспевая наш миг, наш последний во славу героям. Сколько храбрых сынов ты оплакала знамя душой. И когда я умру, заверните меня в наше знамя. Пусть согреет меня перед тем, как я слово скажу. Перед Богом моим, перед честью за всё моё имя, за народ, перед кем я ладонью присягу держу.